وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Hotár maze sirizor hálaka ginore añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde 559 hijirir Harim fata. Kiristan ókkolor átot maze lagatar nakam ónor tita tojurba ókkol gin hásil goronor baade musolman ókkolottún dubara wafes húñc firi aigiyói. Ziyánor zoriya Allah taalaye taráre eén kessú rehénuma ata goijjé dé, zará niki jihádore nizor zindigir buniyadi ham adde ar Allah taalar kolimaré bulondo gorónnan nizor asóli moksod banai loiyé. Zarár bútore Sultan Nuruddin Mahmudó ekzon, zibá niki tañír baf Imaduddin Jongir jihadi barsitit falon óiye. Nuruddin tañír baf ofát ónor baade Cámor hákem óiye. Zibá niki nizor bútore hár kisimma kúbi ar kimoti tamam sifat ókkol ginore joma goijjé. Yahá tok ke tañír babute muarrikhin ókkole hoóde, Umar ibne Abdul Aziz rahimahullar baade híbar dhoilla insafi ar honó hákem no uçé. Hé októt maze Ciya Ubaidiya ókkolor átot maze Misiror hókumot accíl dé hétolla bóli Misirore musolman ókkolor átot anónnan ekkán lazimi ham accíl. Ziyánor zoriya Asaduddin Cirkuhre hére foóñsa giyé. Zettót maze kiristan ókkole Cámot tará asé dé hé elaka ókkol ginot maze hóufnak alamotore ehsas gorí faijjé, toi héttot maze tará Asaduddinor hámlare ruki dibolla bóli dhoóñr uggúa lockorore foóñsaiye. Baade Nuruddine yó yián buzí faijjíl dé ki bóli hoilé, Cámot kiristan ókkolor hámlar zoriya Misirot foóñsa giyé dé fouc ókkol ginottún dubara wafes firi aiza foribó. Nojuwan musolman ókkolor komandare tarár kélaf larái goríbar faisala loi felaiyóre musolman ókkolor maze elan gorédde, "Aiyó, tuáñra jihádor torof aiyó." Híyar baade tañí nizor fouc ókkolore loiyóre Harim killar uzu rowana óiye. Firingi ókkole yián zani faronor baade tará yó dhoóñr uggúa fouji jomaatore ek goijjé, zitaráre niki kiyadot goijjíl dé sairgúa baccáye. Híyar baade zettót maze niki tará dunú dhái Romzan macot maze amna samna óiye, toi héttot maze e Allahwala musolman sepah salare Harimor fotalla bóli nizor Robor hañsé munajat, dua ar enkesari gorí gorí hoódde, "Ya Allah, ó añár Malik, itará óiye dé onor bonda ar onor dusto. Utará yó onor bonda, lekin tará onor ducmon. Ya Allah, hétolla bóli one onor dusto ókkolore onor ducmon ókkolor óttun modot goró. Ya Allah, one zodi musolman ókkolore modot goródde óile, tóile modot óibo dé onor dinor." Baade tañí nizoré muhátob goríyoré hoódde, "Ya Allah, Mahmudor zoriya one itaráre onor modotottún mahárum nogoríyo." Baade laráir moidannán gorom ói zaiyóre tará dunú dháiyor dormiyanot maze dhoóñr uggúa larái cúru ói giyé goi. Islami fouc ókkole firingi ókkolor uore bahádurir sáñte hámla gorí diyé. Ziyánor zoriya tará cíñça ciṭṭá ói giyé goi ar taráre thukura thukura gorí diya giyé. Zere niki tará 10,000ttúnor bicí firingi ókkolor mout adde, aró edún fouc ókkol koit óiye dé, zará bicí ónor zoriya gononnánó mumkin no accíl. Hé koidi ókkol ginor bútore tarár baiccá sairwá yó cámel accíl. Ziyánor zoriya hoó za dé, firingi ókkole zendilla niki tará nizoré nize kotol adde koit ar hálakotor hikká thíli di felaiyé. Allah taalaye Harimore fota adde musolman ókkolor uore meherbani ar hákem Nuruddinor duaré yó kobul goijjé. Samne Mulaihá fotar boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.